Tuombere manja kufika kwa Vice President wa Chipani cha UDF Honorable Rahim Elias amenafika pamalo. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, pali nabanga post I think video ya Atupele Muruzi. Actually it was just, sometimes these videos and how mango panga post, we don't watch them. No, actually I watch them. I go and repeat sometimes when I'm busy. The mango banga upload kumano most of the time I have to go back ndikapange ndikaona some videos aja ndikaona kuti mulima points odan kumano. Actually I've got like panali video imene nankula Vice President Chipani cha UDF amene ndi Rahim Hassan Elias. Amene wanditu anayankula ma points awiri amene ali very fantastic komanso ofunikira kwambiri ma point amene. Point oyambirira inali yokhuzana ndi nkhani yokhuzana ndi kuti pa 16 September ndi pamene pasapange determine kuti inuyo Amalawi mmene mwakhalira 5 years imene iyi pa tsiku limodzi la 16 September ndi limenenso mudzakwanitse kupanga chisankho choti mukhalanso 5 years inaso yengere yomweyi kapena kuona zina. You understand what I mean? They point imene actually ndi tsiku limodzi lokha basi, ndi tsiku limodzi lokha limene linga sinthe kuti akuluakulu choice chathu chikhale chotani, chisankho chathu chikhale chotani. They actually amaunira kuti yayi msamale kwambiri pa nkhani imeneyo. That's a very good point. Point number 2 inali pa nkhani yokhuzana ndi sugar. Like pena pake pali mismanagement. Let's just accept kuti pena pake pali mismanagement, right? Chifukwa anakama nkhani yokhuzana ndi sugar wa momono. Okay, zinthu zakwera, we understand. Kakhala kuti mali mafuta, okay, mafuta awo siri kugula $, ati kugula $, right? Siri kugula makwacha. Yeah, it's quite understandable. Okay, pali easy. Kumano, he mentioned this point. Kuti sugar amene akupangidwa kusalima. Sugar amene akupangidwa kusalima azifika mpaka na 3.5, 4,000. Pena pake tipeleka reason yanji. Company ja inali munali mashare amwenye that time amene amaoneka kuti amasokoneza koma panopa mamwenya chawo anagigimisidwa anachoka. Panopa pali tsopano Amalawi ndi amene akuyipanga handle company ya sugar ija. Kumano why sugar be sali affordable, sali othekera kuti pakana anthu akwanisebe kugula. Really like sugar, really? No. So point then kumapetoko ndakusiyana video imene muliso point ya Atupele Muruzi imene anayankhula kona kuti akuluakulu zinthu zomwe zikuvuta, forex ikuvuta. Kumano why we still see expensive cars, magamot abo maodula ndaku ma VX I mean kuma ndrama zilipo di kuma ndrama kulibe di kunoku. Anyway guys, thank you so much. Let me just give you the videos. Watch it from Vice President. Kena kukafika kwa Atupele Muruzi. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Fanya zoti chipani ndi chanu. Chipani ndi cha Malawi. Tsopano nthawi yakwana sichocho. Atina mizamo kwana. Federeza ochipa angati 4,000 ndiza class change ya transport sichocho. Pano Federeza tukula bwanji. Kodi sugar nzimbe imachoka kutali? Sugar nzimbe imachoka dziko la kunja? Sugar nzimbe imachoka pasalima pompa. Koma pano sugar ali pabwanji. Sugar ali pabwanji. Ino mufuna mupitiliza ndi zimenezi? Mufuna mupitiliza zimenezi? Kodi uno si msonkhano wanga. Sichocho. Ati ndizutsa bwana yetu. Ndio wina aliyesa amene wakonzeka kuti avotera right on about Atupele Muruzi.
ndi chipani chowala chokondeka cha UDF akweze m'manja. Simukuona alikweza m'manja. Watsimikiza. Wakona batwe Muluzi. Wakona kunena. Amene mukupatsa yulu. Akuweza ni kuchipompo. Leo sana tikwense Malawi. Leo sana tikwense. Mukapanda kumva ulendo uno. Tikalaso mavuto 5 years. Adika musero 5 years. Poti ona batubele Muluzi. Amabwera. Mkuzatiuza ngati tumiki. Sichocho. Zilikuwa ife kumva. Tonse manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba. Ndukututireni. Mpenzi. Pangolini. Mwana wa Kango. Ananataka kuwa mwana wengi. Pa 16 September. Niru. Bizano. Watu Muluzi. Kia Malawi. Ujiamba leo kusalima. Watu wakupele Muluzi. There is no need, ladies and gentlemen, for government to be purchasing expensive vehicles at a time when the country has no forex. Just look on the streets, you will see the latest vehicles that have been purchased when we know we do not have foreign exchange. We will instead direct forex to the following sector. The sectors that we know that are crucial for ensuring that we have the welfare and the people of Malawi at heart, but importantly that will address the foreign exchange situation shortages in the country. And some of the sectors that we will direct foreign exchange towards, but particularly, will be machinery for production, technology to align with the global village, and also for agriculture and food security. This will be a short-term remedy that will guarantee that essential imports, which are crucial for our economy and the welfare of the population, remain accessible as we address the current foreign exchange shortages.